Nutella. Tätä on kaatihaa. Tule siis, kun tää on meillä tuolla, kun se mitu ei saa. Mä en siellä, kun mä näet yhden teijän. Ja siis, anna se lusikkas palun, se teinen. Ja siis selle lusikkaga võid niimoodi natukene, ma võin veel sind ka aidata. Võtta. Kattiga mina võtta. Sina saad panna ka teise, jah? Sina saab panna teise. Ta rohkem korraga. Rohkem palju. Palju rohkem. No nii. Nüüd pane ilusti selle kohale. Rahulikult hoiad. Imenderda. Oot nii. Tuli. Teine. Ja kokkus on juba. Ei, selle väikse lõhikaga. Umbes nii palju. Siis pane siia kohale. Oot. Ei, sinä ei saa tehdä kahju kyllä. Sä ei saa aru. Mis on nyt lapselle niin tehty? Mä räägin sulle. Mitä mä räägin sulle? Ennen sä kuulet nyt, Nora. Sä saat siis tehdä, kun sä natukene kuulet. Vaatta siia. Mä natuke seletan sulle. Se ei ole umbes tekeminen. Aru. No, võta justi vähän korraka. Oot niin, tubli. Pane siia koha peale. Mitte niimoodi päts, päts, päts. Hoiat siin. Siin selle koha peal ja Antti siis võtab selle teise väikse lusikaga, lükkab see sisse. Kuule nüüd oosalt, kuidas ma tegin. Hoiad siin koha peal. Võtta ma keeran sulle ette. Hoiad siin koha peal niimoodi. Ja Antti siis tõmbab selle teise lusikaga sisse. Hoia nüüd. Siin hoiad siin koha peal. Tubli. Ei patsuta ka midagi. See ei tule niimoodi muidu ära. Tubli. Ja hoiad koha peal. Kiiresti ei ole vaja midagi teha. Kiiresti. Tee aaglaselt. Tema on nii meil kiire tüdruk, tema tahab kõik kiiresti. Võta rohkem korraga. Nii või. Rahulikult ja aaglaselt. Palun. Natuke peab õppima. Kohe ei saa, kohe ei saa. Näe, keegi ei ole, keegi ei oska kohe algusest peale. Kõik me õppime. Tata junni paneb vormidesse. See on hea ka või ei ole? Hea. Oma tehtud on hea. Kogu vanas on näite. Ise tehtud, hästi tehtud. Kõik inimesed peavad vanas on järgima. Mis see retsepti nimi oli siis, mis te tegite? Šokolaadmuffinid. Enda tehtud, hästi tehtud. Nora. Mis maitseb siis?